Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреатты тыххӕй чиныджы презентаци уыд Национ наукон чиныгдоны. Бакуыстой йыл профессор Тедтойты Зинаида ӕмӕ филологон наукӕты кандидат, доцент Дзаттеты Нелли. Литературӕйы къабазы Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы снысан нысан кӕнынц 1964 азӕй нырмӕ. Схорзӕхджын дзы кӕнынц, Ирыстоны культурӕйы райрӕзтмӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн чи бахӕссы, уыдоны. Презентацимӕ ӕрбамбӕлдысты фысджыты, композиторты ӕмӕ нывгӕнджыты цӕдисты уӕнгтӕ, стӕй премийы лауреаттӕ дӕр сӕхӕдӕг. Абон цы чиныджы кой кӕнӕм, уымӕн мӕ бон у зӕгъын афтидоймӕ стыр бузныг ӕмӕ уый алы ном дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ базары бынӕй бакодта ӕмӕ йӕм афтӕ фӕкасти, ӕмӕ цӕмӕй адӕм зоной, йӕ цас ноджыдӕр ма дыууиссӕдзӕм ӕмӕ 10 азы куыд рацыдысты фыццаг лауреаттӕ Йосы премийы, ацы аз ахӕм у, ӕмӕ алы ном дӕр ссардзысты, алы хъуыддаджы дӕр Йосы стыр лӕвар кӕмӕ ӕрхауди Къостайы преми.